Ada berbagai alasan di mana seseorang atau beberapa orang menyakiti Anda, dan itu membuat Anda sakit hati ketika Anda mengingatnya, baik itu mereka, orang-orang yang tercinta yang meninggalkan Anda, orang lain yang menyakiti Anda, keluarga yang memperlakukan Anda, yang membuat Anda menderita, ataupun orang-orang lain yang dengan caranya sendiri melukai hati Anda. Nah, seiring dengan berjalannya waktu jumlah mereka ini akan semakin bertambah dan semakin bertambahnya jumlah ini akan membuat anda semakin merasakan rasa sakit. Mengingat-ingat kejadian-kejadian itu membuat anda merasa sakit dan membuat anda untuk sulit bergerak untuk sulit move on untuk sulit melupakan semuanya itu. Namun sadarilah bahwa bergelut dengan situasi seperti itu, hidup dalam suasana seperti itu terus-menerus tidak membawa keuntungan bagi Anda. Anda harus segera keluar dari situasi ini, dan itulah yang akan kita bahas pada kesempatan ini. Belajar memaafkan, belajar melepaskan agar Anda memperoleh kebahagiaan. Mari kita lihat: yang pertama yang harus Anda lakukan adalah berilah diri Anda waktu untuk memaafkan. Tidak ada yang memaksa Anda untuk segera memaafkan. Kadang-kadang orang melakukan kesalahan bahwa jika seseorang menyakiti dia, dia akan secepatnya memaafkan dan secepatnya keluar dari masalah itu, sehingga besoknya dia akan menjadi orang yang baik-baik saja. Itu tidak semudah yang kita pikirkan. Bagaimanapun juga, rasa sakit yang mereka timbulkan di dalam hati kita itu membuat kita terkungkung di dalam keadaan itu, sehingga tidak mudah untuk kita lupakan. Nah, dalam hal ini. Janganlah Anda buru-buru untuk segera memaafkan dengan harapan bahwa Anda akan bisa melupakan segalanya dan kemudian Anda akan menjadi baik-baik saja setelahnya. Berikanlah waktu untuk diri Anda. Mungkin satu minggu Anda belum bisa melupakan, mungkin satu bulan Anda belum juga berhasil, dan mungkin juga satu tahun barulah Anda bisa berhasil untuk melupakan, untuk melepaskan dan untuk memaafkan mereka semua. Jangan buru-buru, berilah kesempatan bagi diri Anda untuk bagaimana menerima semua itu, dan pada akhirnya Anda akan memaafkan. Yang kedua, kembangkanlah sikap ikhlas terhadap kejadian itu, keadaan itu, dan terimalah keadaan. Ikhlas menerima keadaan itu berarti bahwa Anda paham. Bahwa Anda maupun orang yang berlaku tidak baik terhadap Anda itu, kedua-duanya tidak dapat membatalkan apa yang pernah terjadi. Yang terjadi itu sudah terjadi. Dengan kata lain, bahwa Anda memahami apa yang sudah terjadi itu tidak dapat Anda batalkan, dan Anda tidak dapat mengubah masa lalu. Jadi, sekarang yang bisa kita lakukan adalah. Mari kita ikhlas menerima semua itu apa adanya. Dengan keikhlasan itu maka Anda akan menjadi lebih lega di dalam hati bahwa ya sudahlah. Semua sudah terjadi dan tidak mungkin saya akan mengubah kembali. Tidak mungkin saya mengulang kembali kejadian itu supaya tidak terjadi. Terimalah secara ikhlas apapun yang telah terjadi. Yang ketiga. Tindakan memaafkan adalah pertanda bahwa Anda adalah orang kuat. Ada anggapan yang keliru bahwa orang yang cepat-cepat atau orang yang bisa memaafkan adalah orang yang lemah. Tidak seperti itu, itu adalah anggapan yang keliru. Justru sebaliknya, orang yang bisa memaafkan itu pertanda bahwa orang itu adalah orang yang sangat kuat. Yakinlah, jika Anda memaafkan, itu berarti Anda adalah orang kuat. Mengapa demikian? Karena di dalam memaafkan itu dibutuhkan kebijaksanaan, dibutuhkan kedewasaan, dibutuhkan karakter yang baik, dibutuhkan integritas yang baik. Maka hanya orang-orang yang kuat yang mampu memaafkan orang lain. Jadi, apabila saat ini Anda merasa sakit dan Anda bersedia untuk memaafkan, melepaskan semuanya itu Itulah pertanda bahwa sesungguhnya Anda adalah orang kuat, terlepas dari bahwa masih ada sisa-sisa sakit yang tertinggal di dalam hati kita. Tetapi yakinlah, jika Anda memaafkan, Anda adalah orang yang kuat. Sadarilah bahwa tidak memaafkan membuat Anda lebih menderita. Nah, ceritanya begini: ketika Anda disakiti, ketika Anda diperlakukan tidak adil. Anda adalah berada di sisi korban. Nah, ada dua pilihan ketika Anda menjadi korban. Satu, Anda balas dendam, melakukan hal yang sama, bahkan lebih parah daripada orang lain lakukan kepada Anda. Yang kedua, Anda menyimpan itu rasa dendam di dalam hati, hati Anda. Sehingga ada yang mengatakan begini, Sampai kapanpun saya tidak akan pernah maafkan. Wih, ini luar biasa sekali dendamnya orang seperti ini. Tapi ingatlah, jika Anda tidak memaafkan, Anda tidak akan pernah bisa memperbaiki suasana. Bahkan, Anda akan terus menerus tenggelam di dalam rasa sakit itu apabila Anda tidak bersedia memaafkan. Dengan bersedia memaafkan, maka Anda akan melepaskan diri sebagai korban, sehingga pada suatu waktu, apabila Anda mengingat lagi kejadian itu, Anda bisa, anda bisa mengatakan, "Sudahlah." Saya sudah melepaskan diri, dan saya tidak menjadi korban dari masalah itu kembali. Nah, itulah bagusnya apabila Anda bersedia untuk memaafkan. Dengan memaafkan, maka Anda akan keluar dari penderitaan itu. Yang kelima, bersikap empati dan kembangkanlah pemahaman. Jadi, begini, cobalah di Anda melihat dari sisi orang yang menyakiti Anda, timbang-timbang. Jangan-jangan ketika saya berada di sisi dia pada saat kejadian itu, saya juga akan melakukan hal yang sama, bahkan mungkin bisa lebih lebih jelek yang saya lakukan terhadap orang yang bersangkutan. Jadi, cobalah jangan hanya melihat dari sisi sakitnya hati kita, dari sisi bagaimana kita menderita mengalami semua itu, tapi cobalah dilihat dari sisi orang lain. Di sisi lain dengan mencoba melihat dari sisi orang lain, Anda akan paham bahwa kita semua manusia tidak pernah luput dari kesalahan. Bagaimanapun sempurnanya kita, kita tidak akan pernah luput dari berbuat salah. Jadi, pahamilah bahwa setiap orang bisa saja melakukan kesalahan yang sama, bisa saja menyakiti orang lain. Termasuk Anda sendiri juga mungkin ada kemungkinan di kesempatan-kesempatan tertentu Anda bisa saja menyakitkan hati orang lain. Jadi, bersikap empati mencoba memahami dari sisi pelaku itu adalah baik untuk Anda. Pada akhirnya, setelah Anda bergelut dengan perasaan Anda yang terakhir, maafkanlah dia. Maafkanlah orang-orang tersebut, daripada Anda memendam itu di dalam hati dan semuanya sudah terjadi. Apa untungnya bagi saya untuk tetap menyimpan hal-hal seperti itu? Untuk tetap menyimpan rasa sakit itu? Sebaliknya, apa ruginya bagi saya apabila saya mencoba melepaskan semuanya itu? Saya mencoba memaafkan keadaan, mencoba memaafkan orang-orang yang menyakiti saya, dan seterusnya. Dengan mencoba memaafkan, maka kita akan terbebas dari rasa sakit hati, penderitaan yang kita alami. Di dalam kehidupan kita, nah, sekarang kita sampai pada poin-poinnya. Bagaimana hidup bahagia dengan mencoba belajar memaafkan? Jangan buru-buru memaafkan, berilah waktu untuk menjalani proses sakit itu. Jangan buru-buru, buru-buru akan membuat Anda lebih parah lagi. Dua, kembangkan sikap ikhlas menerima keadaan bahwa sudahlah, itu sudah terjadi, tidak dapat kita ubah lagi. Terimalah itu sebagai sebuah kenyataan. Tindakan memaafkan berarti tindakan yang menunjukkan bahwa Anda adalah orang yang kuat, orang yang kokoh. Sadarilah bahwa tidak memaafkan akan membuat Anda selalu berada pada sisi orang yang menderita, sisi sebagai korban. Bersikap empati dan kembangkanlah pemahaman Anda. Cobalah lihat dari sisi orang yang melakukan yang menyakiti Anda itu. Ketika Anda berada di sisi itu, mungkin juga Anda akan melakukan hal yang sama. Jadi, jangan pernah menahan rasa sakit hati untuk tidak memaafkan. Yang keenam, pada akhirnya terimalah itu dan maafkanlah mereka. Lepaskanlah derita-derita yang ada di dalam diri Anda. Sekalipun memaafkan itu tidak berarti melupakan begitu saja. Bagaimanapun. Luka yang pernah ditimbulkan oleh orang-orang yang menyakiti kita akan tetap ada bekas-bekasnya di dalam diri kita. Tetapi walaupun bekas-bekas itu tetap ada ketika kita bersedia memaafkan, maka penderitaan itu bisa Anda lalui dengan cara yang benar. Salam sehat dan salam sukses untuk Anda.